Plastic Amadi Atei West Sing Mai Thabiganu Mapham Chana Thambiyu Sel Onthokminasi Haina Eco Network Manipurgi President Sinthangamba Laisramna Thadorakpa Cherolamana Fongdorakli Kunmathoi Suba Oina Eco Network Manipurgi Lubanan Balamdamama Oihannaba Amot Akai Lehendanaba Go Green Go Clean campaign gi makhada West Sing Arembada Manghandanaba Plastic Pollution Thokhandanaba gidamak Khongjang Changsilakpa adu ngasi sumakhatana Chathajabani Haina Fongdorakli Tentha Marong Banda Laiba Asok Traders ka khutsamnarakanda lamdamasi plastic free oiba plastic pollution laitaba masina climate change ki chaitheng pidaba environment kanbada mateng oinabagidamak lepa laitana chathajaduna lakpani miyamnasu wasting aremada manghan biranu amadi plastic mai thabiranu mafam chadana langthokpibagi mahutta mafam chana thambiraga tungsin biraga sel onthokminasi kana bahiramda season minasi hairi environment asokhalakadabagi mahutta climate change ki chaitheng fangduna awaba mayok Bagi mahutta masi aikoi punna khangminaraga mai thadokpagi mahutta mafam chana thambiba mafam chana tungsinbiba chaithokhtaba maduna lubanan lamdam amasu oihalani loinana environment kanbadasu mateng panglagani sel onthokpa yarabanina sel phangbagi kanaba amasu oire masibu oihanaba honabada khwaidagi maru oiriba asi segregation tauba asisuni segregation ningthina taubiyu plastic ki aduga chakumdagi thoklakpa amodakai sing mafam chana thambiraga madu sel punna Onthokminana bahotnaminasi haujikti arema potsak amata laitre seasonable loire kana dre khallaga hundokpagi mahutta mafam chana thambiraga kana bahiramda seasonable yare haibagi wakhala simatang khanbiraga khwaidagi henna lubanan balamdamama oihanbada lainga khaktanatana aikoi khudingmakna thodang lauminarasi Directorate of Environment and Climate Change ka khutsamnaraga paikhatchari ba khongjang asida miyam pumnamaknasu support tawbiraga lubanan balamdamama oihanbada environment kanbada thodang lauminarasi haina appeal tawrakli suboina Eco Network Manipurgi Lubanan balamdam mo ohendanaba amot akai lehendanaba Go Green Go Clean campaign gi makhada wasting aremada manghandanaba plastic pollution thoktanaba gi damak khongjang changsin badu ngasi su koi chathajabani tentha marong banda leiba Asok Traders ka kusamnarakanda lamdam mase plastic free oiba plastic pollution leitaba masina climate change ta saithing pidaba environment kan bada mating oinana bagi damak lepa leitana chathajaduna lakpani miyamna su wasting arembada mahan biranu plastic sing mai thabiranu mafam chada bada langthokpi bagi mahutta mafam jana thambiraka anda madu tungsan biraka anda paisawanu onthokminasi kana bahiramda sinna minasi environment da soolakadu sarukpadi climate change ki kaitheng pangdana awaba khangada bagi mahutta mase khoi puna khangminaraka mai thadokpi bagi mahutta mafam jana thambiba mafam jana tungsan biba Saithokhtaba maduna koi lubanan balamdam amasu ohelani aduga environment kan badasu mateng panglani paisa onthokpa yarabanina sel phangbadasu madu koi kan masibu ohenna honabada paidagi maru oribasi segregation tawbasisu yamna maru oi segregation ningthina tawbiyu plastic ki aduga chakhumdagi tholakpa amorakai singsu mafam jana thambirakanda madu paisa punna onthokminana bohonaminasi hojikti aremba posak amata leise bana masi sinabal loire arembane khallaga hundokpagi mohutta mafam jana thambiraga kana behiramda sinaba yare haibo khanjitang khanbiraga swadagena lubanan balamda mu ohenbada lenga khakta natana koi khudingmana thodang lominasi Directorate of Environment and Climate Change ka khusamnaraga paikhatchariba asigumlaba khongjang asida miyam punamangnasu support tawbiraga koi khudingma environment kanba lubanan balamda mu ohen thodang lominarasi haibo wafam thamjari